Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang Johor. Dan selamat menyertai lagi satu kursus. Sebenarnya kursus yang telah berlangsung 3 kali. Dan hari ini kali keempat, sudah habis 3 kali. 3 sesi. Jadi ini sesi yang keempat. Hari ini saya mengajar kamu idea-idea bagaimana bercakap dalam kumpulan. Jadi ini kumpulan kecil. Saya ajar kamu idea-idea bagaimana memperkenalkan kawan dahulu. Dan lepas itu saya akan kita panggil create. Saya akan mereka atau mencipta situasi, contohnya di dalam restoran, di padang golf, atau di golf itu untuk orang yang memang member, jadi mungkin mereka juga ada perbualan masing-masing, mungkin di office, mungkin di tempat awam. Okay? So hari ini saya ingin mengajar kamu memperkenalkan seorang rakan sekerja kepada seorang lain. Okey, jadi permulaannya bagaimana? Saya beri idea. So kamu boleh pilih yang mana-mana kamu suka. Dan waktu kamu diperkenalkan atau waktu kamu bertemu dengan orang, bagaimana membuka mulut kita untuk bercakap. Kadang-kadang kita rasa macam sudah sampai ke giliran kita macam tidak tahu nak ingin cakap apa, bagaimana bercakap. So saya beri kamu idea. Okay? Baik. Saya guna pen biru. Pen biru lebih senang. Kita boleh lihat dengan lebih jelas. Okay, so saya beri kita satu contoh, satu keadaan, satu situasi di mana A dan B berkenalan. Ya, dan C itu kawan baru. Ya, betul. So mungkin waktu kita jumpa, kita kenal. Jadi waktu jumpa biasanya kita cakap apa? Pergi mana? Tetapi kalau dalam bahasa Melayu sama juga apa kabar. Orang Melayu suka bertanya, apa kabar? Dan orang Cina sudah makan kah? Suka. Orang Cina suka waktu bertemu pertama dia tanya sudah makan kah? Begitu. Jadi English sama dengan bahasa Melayu, apa kabar? Okay? So kita mula hai, begitu senang. And then terus tanyalah. Kalau kamu ingin tanya how are you? Okay juga. How are you doing? Is okay juga. Atau terus kita boleh tanya, pergi mana sebab mungkin masa lunch. So mungkin di sini saya tulis lunch hour. Okay, mungkin saya tulis lunch hour. Jadi berjumpa lah. Where you going? Begitu. Biasanya tanya begini kan. Jadi kamu rasa B jawab apa? Kali ini kita cakap going for lunch together. So mungkin maybe you can ask for lunch. Tak payah cakap ayat panjang. Kalau mau pun okay. I'm going for lunch. Atau terus for lunch. Okay juga. So mungkin kamu boleh jawab pendek. Juga panjang pun boleh. I'm going for lunch. Jarang begini. Jarang begitu panjang. Kita boleh pendekkan. So kita boleh cakap for lunch. Dan jangan lupa tanya balik. Kita tidak mau satu keadaan di mana orang bertanya dan kita menjawab sahaja. Kita berdiri di sana diam saja tunggu orang bertanya. Kita tanya balik. So bagaimana kita tanya balik? How do we ask? Saya say, how about you? And you? What about you? Suka hati anyone. So maybe you can say, and you? And A-N-D. And then A say, me too. Oh,
this is my colleague. Colleague. Now sometimes you do hear people say colleague. Ini klik saya, klik. Sometimes kalau cepat lah, klik. Ini klik saya begitu. It's okay. Okay, colleague is okay. Tiada masalah. It's not a problem. Okay. So for me, I will say colleague. Okay? Oh, this is my colleague. Mungkin you beri nama. Oh, this is my colleague Miss Tan. Oh, this is my colleague Wendy or Peter. You know, just give the name or apa nama Jeffrey. Okay. And then kali pertama, the first time you meet somebody, jarang lah sebenarnya kita how are you begitu. Kalau okay juga lah, tetapi secara rasmi dan cara yang betul ialah kita boleh terus cakap nice to meet you, atau kita boleh cakap how do you do begitu. Kalau orang bertanya kita how do you do, janganlah jawab I'm fine thank you. Salah. Macam sudah minum kah? Oh, saya makan roti begitu. That's the way, you see. So you're answering it in a different way. So when people ask you, how are you? Oh, I'm fine, thank you. And you? So you say, how do you do? Itu lain. Itu macam pengenalan waktu kali pertama. Itu juga apa kabar. Tetapi jawabannya lah yang saya fokus. My focus is not on the meaning, but how you answer. So kita orang cakap how do you do? Sebenarnya kita boleh cakap how do you do? So I say how do you do? How do you do? It's okay. How do you do? Nice to meet you. Okay juga. Okay, so here how do you do? Suka hati lah. You kan boleh cakap balik how do you do? Tak payah jawab pun okay. So you can say how do you do? Ini cara rasmi. Or you can say nice to meet you. Or you can say hi. Or you can say oh hello. It's okay juga. Oh hello. It's okay. It's not a problem. And tanya B, so you're alone. Jadi kamu seorang diri kan? So you're alone. It's a question. Or you, of course you can say, so are you alone? It's okay, tapi jelas lah kita seorang. So you're alone. Kita ask for confirmation lah, kita minta kepastian. And then you berilah, you cakap lah yes because you are alone. But mungkin you boleh beri satu alasan atau satu sebab why you are alone. So of course you can say oh yes or yes. Okay, or you say oh yes. You can say like this, it's not a problem. Okay, oh yes. And then maybe you can say rakan sekerja saya, my colleagues. Rakan sekerja saya say, my colleagues are busy at this moment, or my colleagues have decided to skip lunch, tak mau makan lunch. My colleagues, you can say one to skip lunch. Apa-apa sebab lah mengapa kamu seorang diri. And then of course tanyalah, ingin sertai kami untuk lunch kah? So would you join us for lunch? Want to join us for lunch? Is okay. Remember, jangan cakap to lunch, itu grammar salah. For lunch. Lunch itu activity. Activity gunakan for. Kalau tempat to, so maybe to Barney's or to McDonald's is okay. Or you can say, how about going for lunch with us? Yeah, sure, why not? Boleh. You can say, sure, boleh. Kenapa tidak? Why not? Or you can just say, okay.
Or you can say, I love to, I love to, I'd love to. And then maybe you can suggest, mungkin kamu cadang, how about, bagaimana dengan, and then you beri satu nama tempat lah. How about Medan Selera Keluang? Okay, so you can ask, how about? How about KFC, for example? Saya tiada tempat tulis lah. How about KFC, Kentucky Fried Chicken? Mesti ada nama restoran kan? So saya cara pendek lah, okay? How about KFC? Because saya tiada tempat tulis lah. Actually, how about restaurant KFC? Okay? So how about KFC? That sounds like a good idea. Wah, saya dengar pun idenya bagus sekali. Of course, KFC, or I think I better don't write in case people misunderstand. So sebutlah satu tempat, ya. How about KFC? Or how about McD? People like to see McD for McDonald's. Okay? Okay, maybe we can put McD. So it's a bit better. Because KFC, there's a restaurant there. Usually McDonald's people say McD. How about McD? McD or McD's? I'm not sure again. Okay? And that sounds like a good idea. Oh, it's fine with us. Shall we? Okay kan tidak? Mari kita jalan. So shall we? Also can you can add here, no tambah lagi ya. Shall we? Shall we maksudnya? Okay kan? Sekarang kita pergi. Okay, so this is a complete conversation whereby you introduce a person, and in the end, all the three of you go to a place together. So you start by saying, "Hi, where you going? Hey, hi, how you doing? Oh, I'm fine, thank you. How about you? Oh, I'm still the same. Hey, where you going? You see? You can. And then I'm going for lunch, or just say for lunch. And you jangan lupa tanya balik. You have to ask. You cannot just stand there and wait for people to ask you questions. It's not right to do that. And if you are going for lunch, oh, me too. And then you can say, oh, this is my colleague, Peter, or, you know, give a name. Oh, this is my colleague, this is my colleague. And then you can just give a name, Tom, for example. And then you can say, how do you do? I can say, hi, hello. Oh, how do you do? I can say, nice to meet you. I can say, oh, hi, hello, it's okay, okay? And so you alone, seorang diri ya, so you alone. Yes, oh yes, my colleagues want to skip lunch, they don't want to eat anything. Or any other reason, or say, oh, my colleagues are busy. And or none of my colleagues are hungry, so, you know, want to join us for lunch? Or you can say, how about going for lunch with us? Then you say, sure, why not? And you say, okay. Oh, I love to. How about McD? How about KFC? You see? Anything, McD. I don't know whether there's an S there, I'm not sure. Okay? That sounds like a good idea. And then, or you can say, oh, it's fine with us. Shall we? Shall we? Okay, tidak, kita jalan sekarang. That's the meaning of shall we? Okay? So I've given you an idea how to speak, how to create talk, you know, how to say something so that you just don't stand there doing nothing and then waiting for people to ask you questions. So I teach you how to create ideas. I give you ideas, okay, how to speak. And this is you know, untuk for now buku yang kedua, hari ini sudah sampai ke bab ke-30, lesson 30. Probably after uploading my video, I'll go to lesson 31 or 32 if I can. And then my new online classes will be in November. Speaking and make sentences, I started, sudah mulai pada 6 hari bulan September. Jadi mesti sampai hujung bulan November baru habis. Tetapi saya telah buka satu kelas juga pada bulan Julai. Jadi bulan November ke pengambilan baru, new intake. Okay? Dan saya bahagikan kelas-kelas
kepada beberapa kumpulan kategori. Jadi ada individu, seorang murid, seorang guru, oke? Atau pasangan, dua orang tidak semestinya pasangan yang benar. Mungkin dua orang kawan, adik beradik, ibu dan anak, atau sesiapa juga. And kumpulan itu ada dua kumpulan. Kumpulan yang pertama itu kumpulan kecil. Kumpulan kecil itu saya bahagikan lagi kepada dua kategori, yaitu kumpulan kecil terhad. Terhad maksudnya kalau kita cakap kita mula dengan 5 orang, kita kekalkan 5 orang, kita tidak terima orang lain lagi. Lagi satu kumpulan kecil bagi saya akan membuat kumpulan kecil di mana kursus yang diperlukan adalah seperti make sentences dan speaking. Make sentences dan speaking saya sudah buat keputusan saya tidak akan terima banyak belajar sebab tidak cukup masa untuk mereka belajar banyak-banyak. Jadi untuk speaking saya mau mereka speak begitu dalam kelas. Tetapi oleh kerana masa suntuk, masa tidak cukup, masa terlampau pendek. Kemudian pelajar kalau ramai kita tidak ada peluang, kita mesti beri mereka peluang. Bagi saya, jikalau kamu belajar speaking, saya mesti dengar kamu cakap, saya tidak peduli. Kamu mesti cakap, you must speak in my class, you cannot keep quiet. So oleh kerana itu, make sentences dan grammar saya sudah buat keputusan untuk sesi yang baru, kelas yang baru, saya kecilkan kumpulan. Tetapi sampai ke jumlah yang saya mau. Contohnya saya mau 8 orang, sampai 8 orang berhentilah begitu. Okey? Yang terhad itu lain. Kumpulan kecil terhad biasanya didirikan atau atas permintaan sendiri. Mungkin mereka ingin belajar sesuatu yang tidak terdapat dalam senarai yang saya beri. Jadi mungkin dia mau belajar sesuatu yang berkenaan dengan pekerjaannya, dengan pengajarannya dan sebagainya. Dan kumpulan besar juga ada. Kumpulan besar sebenarnya untuk grammar, untuk pemahaman itu tiada masalah. That is not a problem at all. Itu kalau ramai orang is okay. Untuk speaking dan writing, make sentences, kalau ramai orang memang sangat susah, tidak cukup masa. So saya rasa tidak baiklah kalau tidak cukup masa untuk pelajar kembangkan diri. Okay? So untuk individu, pasangan dan kumpulan terhad, saya beri kamu kebebasan untuk menetapkan, memastikan apa yang kamu ingin belajar lah. Jadi saya akan ikut. Contohnya kamu ingin belajar bagaimana bercakap secara formal atau tidak formal, bagaimana bercakap dalam mesyuarat, bagaimana menulis report email, jikalau bos suruh ke mana-mana bagaimana berurusan, kalau perlukan bahasa Inggeris, begitulah. Dan untuk pelajar-pelajar mungkin SPM, sebab SPM mulai tahun 2021, pelajar-pelajar dikehendaki untuk menduduki kertas ujian lisan. They have to speak. I think that is paper 3. So kerajaan telah menukar format baru untuk bahasa Inggeris mulai tahun 2021 dan saya sangat bersetuju dengan apa yang ditetapkan oleh kerajaan kita, bahawa semua pelajar mesti menumpukan fokus yang sama, reading, writing, listening and speaking. So kali ini format baru saya sangat suka, saya sangat puas hati sebab bagi saya pelajar akan betul-betul pandai dalam semua bahagian, tidak setakat pandai baca dan tulis sahaja, tetapi pandai tulis, pandai memahami, pandai mempunyai kemahiran mendengar semasa kita bercakap dan sendiri bercakap. So jikalau pelajar MUET atau SPM ingin belajar penulisan, pemahaman
pertuturan, bolehlah buka kelas sendiri atau merujuk kepada saya, dan saya mencari pelajar untuk gabung-gabung menjadi satu kumpulan kecil. Jadi kamu ada banyak peluang untuk bercakap lah. Jadi dalam lain kata, jika kalau kelas itu bukan saya yang buka, kamu sendiri minta kelas untuk dibuka, maka terpulanglah kepada kamu untuk suka hati belajar apa, dan saya akan mengikut kehendak dan keperluan setiap orang. Jadi kamu ingin belajar apa, kami ajar apalah, begitu. Okey, berapa lama kamu ingin kursus itu pun okey juga. Alright, so yang kursus yang ikut kelas saya bulan November, yang kumpulan besar November, jadi kalau ada minat bulan depan, bulan Oktober barulah menghubungi saya melalui WhatsApp 01978782999. Dan masih ada pelajar yang sekarang meminta untuk mereka ingin membeli buku saya Grammar Level 1, dan boleh WhatsApp kepada saya lah. Okey, sebab ramai subscriber atau pelajar mereka memberitahu saya bahawa mereka ingin menguasai tahap 1 baru sampai ke tahap 2. Senang untuk memahami, dan saya sangat bersetuju. Sebelum ini juga saya pernah memberitahu kamu, seperti bayi, kalau belum pandai berlari, mesti berjalan dulu. Selepas pandai berjalan, berlarilah. Selepas pandai berlari, melompat, begitu. Alright? Dan sama juga, kalau ingin membeli buku saya level 1, sila WhatsApp kepada saya 01978782999, dan saya akan mengatur untuk menghantar buku ke rumah kamu. Dan saya hanya akan mencetak, saya hanya akan memesan buku itu dari kilang mengikut tempahan. Maksudnya saya tidak akan cetak lebih dan stok di pejabat saya tidak buat begitu. Sebab saya bimbang juga kalau buku itu tidak dapat dijual, masalah besar untuk saya. Jadi siapa tempa, saya cetak untuk dia. Jadi kalau ada minat, silalah WhatsApp kepada saya 01978782999. Okey, setakat ini sahaja. Saya harap kamu telah dapat sedikit idea. Okey, dengan penuh keyakinan, "Hi, how are you?" Begitu, mula dengan itu. Atau kalau sudah kenal lama, "Hey, where you going?" Begitu. Sudah mula perbualan. Waktu orang jawab, kita mesti "And you? How about you? What about you?" Begitu. Hidupkan perbualan kamu. Alright? Jangan lupa tanya. Kalau tanya, dia jawab. Kalau dia tanya, kita jawab, kita tanya balik, begitu. Jadi perbualan itu akan hidup, dan semua orang masing-masing cakap begitu. Okay? Alright. Jadi setakat ini sahaja. Sila beri saya like, share dan subscribe, dan sehingga kita berjumpa di video-video yang akan datang. Terima kasih kerana menonton video saya. Jangan lupa like, share dan subscribe. Okey, selamat tinggal.